Croeso nôl ato ni fan hyn ynghylch y Gwartheg i ni wedi dod nôl at yr Holsteins i'r Gwartheg Ail lo. Dyma'r dosbarth sydd o'n blaenau ni erbyn hyn, dosbarth 6-4-4. Ac Dafydd, mae'r dosbarth yma ni'n hynod o gystadleuol. Mae yna wartheg arbennig fan hyn yn does? O, di, mae yna 8 buwch arbennig. A swn i'n dweud bod yna lot rhwngthyn nhw yn y dosbarth yma, ond mae hon sy'n dod i'r brig. Mae'n fuwch arbennig. Mae gen i... mae'n top line yn gry, mae'n ddofn asbu ar y gweithiannau sydd yn yr bwrs yma. Mae'n fuwch enfawr yn dwi. O, ydy, mae'n fuwch enfawr. Mae popeth na, chi'n wylo am ein buwch. Mae'r dwfnder, mae'r top line, openness of rib. Mae'n balanced straight through, wedi gwir. Oedd hon, dwi'n meddwl, oedd y fuwch, mae wedi trefeili lawr o Scotland, a Michael a Brian Yates. Maen nhw wedi prynu'r fuwch hon. Dra'n Werddon, fi'n credu, dath i draw wel treisiad, a maen nhw wedi cael tipyn o llwyddiant i lan yn Agri Scott nôl yn November, llunau, a wedyn lan yn y Royal Highland Show nôl mewn yn June. So mae'n fuwch arbennig o dda. Bydd hon, mae'n siŵr nawr, yn reit agos i'r brig ni yn ymhencampwriaeth yr Holsteins. Fel, fi'n credu, sa'n gweld lot mwy lle meid i hon i wedi gwir. Mae popeth na chi'n wylo mewn buwch. So, fi'n credu fydd i dilyd i fod na ar ole wedyn ni. Ti'n cytuno, Dafydd? O, yndw. Gwyn i weld be fydd yn dod yn y dosbarthiadau nesaf fel mae'r Gwartheg yn mynd yn hun, ond mae hon yn enghraifft arbennig o'r bryd. Mae'n cerdded yn dda, mae gen i bwrs sydd yn uchel ac yn llawn, ac na hi'n mynd rownd. Mae'n dangos i hun, dydy. Ynddi, mae'n fuwch arbennig iawn, mae rhai gweud. A mae rhywun yn meddwl nôl am y Gwartheg enwog sydd wedi bod yma'n cael llwyddiant efo'r Holsteins dros y blynyddoedd. Mae yna enwau cyfarwydd iawn. Maud yn un ohonyn nhw, ynddo fe? Ynddi, Maud a Spurti Rosina. Ie, Spurti fach, ie. Felly Frenhines di fod yn y cylch ma'n does, a fwy a wyr, wrach bod hon yn un arall ohonyn nhw. Mae'n fuwch yn sicr, twyd yn cael crynlwyddiant nawr, a mae dal yn ifanc yn dywyn i. Odi, mae'r dyfodol o flaen di, dwi'n meddwl cael doed llo mai, so chi'n meddwl gallu di fe mlaen am blynydde, chi'n meddwl ysgol nhw look da, a fi popeth yn iawn, ond mae'n fuwch arbennig o dda. Sim lot na, chi'n meddwl, sim lot o ffault da i wedi gwir, mae popeth na chi'n meddwl mewn buwch. Fframyn a maint sydd yn haro i fan hyn o fod yn sefyll ar ei phwysi. Wrth ni weld i o'r ochr fan hyn, wyt ti wir yn cael syniad o'r dyfnder a'r pwer sy'n perthyn iddi, ac mae'n werth i'w gweld yn fuwch go arbennig. A fydd hon yn beryg nes ymlaen, dim dwywaith amdani, ond tipyn mwy o gystadlu i ddod gan yr Holsteins a'r pencampwriaethau, felly dowch nôl ato ni nes ymlaen.